İşte şimdi 4-5 gibiydi, baktım daha son bir ev kalmıştı. Herhalde onlar akşama doğru çıkmışlar yani. 4 tane evde yok. Kayseri Tamam. çıkacak da hemen o gitsince. Burada burada ne? 500. Kaç metre kaldı? Devam edin, hadi yürüyün. Abi öyle her yerde öyle. Burada da 500 600. Bizde de öyle. Orada hani şeyden dolayı. Bir de öyle aynı. Araba 3 kilometre falan gidiyor. Gece ne yaptın biliyor musun? Hadi mamur hadi. Ne yaptın? Kiyamyaları ne yaptın? Ya verelim sana. Ya olay ya. Olay ya. Ne kadar seviyorsun? Hayır, ne kadar seviyorsun? Mutlu. Kocaman seviyorum. Oradan yavaş indirin de, yavaş indirin, aman yavaş. Yavaş yavaş. Aşağıda. Adamı çekeydim ya. Ne? Kucaklamış gidiyor da adamı çekeydim diyor. Neyi kucaklamış? Eti kucaklamış gidiyor. Madem ben de konuşayım. Yürü yürü yürü. Bir şeyler biraz şey yapsınlar da gidelim. Osman abi. Ne? Oradaki kaç.